26 Ashrambari Constituency ni bisingo khobjak Fulltali gamio Tipra Mothani kaisa Kokpirmung Panda Kholai kha Ashrambari Tipra Motha Block Committee ni loaji mungbai phainai bwskangni 2023 ni Bidhan Sabha chongmario Tipra Motha no tebo krak tei kabang khai boot riwoi o Amchaio kplai khai rohnani bagino mohai Kokpirmung Panda hinai saimangkha o Kokpirmung Panda o manjakha Kholai political district ni working president tithi debormano khoboi tai kubuni Tipra Motha tai TWF ni adong songrokbo himdi khana lene tamosaka pai political district ni working president tithi deborma Sir, tini door to door klaimani ba nok thangai awai mung klaimani buti respond dong mangkha bu kisa saikana. Pula hamba chini media person sono sung tini 26 Ashrambari Constitution ngai West Ambassador bisini 1 number ward Fulltali kami hinjago sung tini ora kami wa phai sung door to door campaign khlaika ebin loge sung tini bubagrani kogno sung pirkha techin geta tibul kogno sung pirkha piri sung last sung nukha chini lukurok jotno chini bubagrano brok belai khek sajago te chini tamnai je tabuk jok jora sung je tamnai je jungjal klai tumane ba chini je osubidam abo bor jotno bujijak bujia bagai brok thanai je left soka ba thanai je soka khaitumane amro bor saje tabuk busang dino chini bubagrano brok 100% support khayonai jung ground ni photo jung kurma bisu jung nuka thai ni bu mung kya sagra thai ke abo Fulltali kami West Ambassador bisini 1 number ward.